Oh, Bang Salim. Bang Salim. Mama, tadi gantiin. Selamat datang di sekolah ini. Hari ini adalah hari pertama pembelajaran kalian. Dan sebentar lagi, ibu guru akan memperkenalkan kalian dengan wali kelas kalian. Gimana? Setuju? Pak Ustadz. Selamat pagi. Anak-anak, beliau ini adalah Pak Samad. Dan untuk selanjutnya, kelas ini akan dibimbing oleh Pak Samad. Silakan Pak Samad. Ya. Terima kasih, Ibu. Pikir-pikir, Pak Sabar baik banget ya. Ini ngasih si Entong beasiswa. Padahal kan SW bulannya si Entong itu bayarannya mahal, sampai jutaan. Assalamualaikum. Potime. Salam. Beli apaan? Kagak, Po. Ayo kagak beli apa-apaan. Ayo cuma mau bawain yang spesial-spesial buat Empok sama si Entong. Nih, ayo bawain ya jeruk Pontianak. Tuh lihat ada manggis sama ada ayam kampung. Nih yang lebih spesial, ada duren parung. Ini buat Empok. Ayo sengaja ayo petikin langsung dari pohon. Assalamualaikum. Pak Sabar. Iya, Fatime. Lu, Lim, ngapain lu di sini, Lim? Lah iya, pakai nanya lagi. Mbok Fatime, nih, aye bawain oleh-oleh spesial buat Mbok Fatime. Ini ada durian montok, ada ayam panggang spesial, ada apel dari New Zealand, sama jeruk Sunkist. Ame ini, Pok, aye mau ada yang mau diobrolin, boleh ya? Oh, ya udah deh kalau gitu Pak Sabar, mendingan kita ngobrolinnya di dalam rumah aja supaya kagak ada pengganggunya. Yuk Pak Sabar. Waduh. Mentang-mentang gue bawa durian yang kecilan gue dicuekin. Jalan bener. Gue ngamuk juga nih. Sakit ah. Gue pulang dah. Assalamualaikum. Ya, Pak Ustadz je bengong. Ntar juga kesambet. Assalamualaikum. Lim. Kenapa? Waalaikumsalam. Astagfirullahaladzim. Bengong aja Pak Ustadz. Pada kosong Pak Ustadz. Nah, kelihatannya gimana? Makanya tuh mata jangan kedap-kedip aja. Sekali-sekali melotot tuh, biar kelihatan. Ya, ini mah udah dari sononya Pak Ustadz. Emang ya Pak Ustadz, zaman udah berubah. Kayaknya kita senasib banget. Senasib gimana maksud lo? Ya, Pak Ustadz kan ditinggalin sama santri-santrinya. Nah, sedangkan aye ditinggalin sama Fatime. Sedih kan? Beda, Lim. Ini gue lagi risau nih mikirin masa depan umat. Kalau anak-anak pada demennya nuntut ilmu keduniaan, gimana masa depan umat Islam? Jangan-jangan banyak yang pada nggak bisa baca Al-Quran lagi. Kayak si itu tuh, si Rojali sama si Rahim. Waktunya bacanya min, dibaca man. Kan keblinger tuh, balik-balik. Ditambah 10, jadinya 30. Betul! Kalau kau terus-terusan seperti ini, kau bisa jadi bintang kelas. Bahkan jadi murid teladan di sekolah unggulan ini. Ya, sekarang kita lihat hasil kerjanya si Maman. 20 tambah 10 kurang 5 sama dengan 5. Salah! Mamat, bagaimana kau bisa betul kalau kau ngobrol terus sama si Udin, Ucup, Siti? Malah bisa-bisa kau 3 kelas, tahu? Din, ini tuh gara-gara lu, tahu nggak? Mending gua gaet polela ketahuan. Pan dia udah demen sama gue. Gue kagak pakai ngerayu lagi, dia udah nyosor. Ibarat pepatah nih, kagak ada rotan, akar juga jadi. Kagak ada Fatime, bulldozer juga jadi. Pok, Empok. Apa? Kebetulan bener, Pok, ketemu di mari. Ay kangen banget sama Empok, udah lama kagak ketemu. I am sorry Bang Salim, no time for love. Waduh. Finish. Enak aja. Dulu gua mau sama Bang Salim, lu sok jual mahal. Sekarang gua udah berpaling hati, lu nyongsor gue. Istilah kate, udah kagak ada tempat lagi di hati gue buat lo, tau nggak? Udah, gua mau pergi. Sial banget dah gua. Fatime nolak, Lela pergi. Mana sok bule-bulean lagi. Gua kan tahu bule jaksa. Ya, emang lu makan kencing juga? Ya, kalau gitu bagus tentang dah kebelet. Oh, Bang Salim. Bang Salim. Mama, tadi kunciin. Siapa yang nggak mau kunci dalam kamar mandi? Waduh, masih kecil sudah pada nakal. Bagaimana gedenya? Aduh, remaja. Oh. Bang Salim, Bang Salim, berhenti kerja di musola sama Ustadz Somad, berhenti jadi marbot, iya. Yeah. Siapa itu Bang Salim? Apa itu marbot? Saya tidak kenal itu Salim. Saya ini Salam, cleaning service di sekolah sini. Kamu siapa? Ayo, Entong. Yaudah deh, Entong bakal kelas dulu ya. Ya sudah, nanti kita lambat, dihukum nanti. Sana masuk. Yaudah, makasih ya Bang Salim. Maksudnya Bang Salam ya. Iya. Ganteng juga tuh anak. Pasti emaknya cakep. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kamila anak cakep, anak cantik. Iya. Duduk silakan. Babe lu ada? Nih, gua bawain nasi uduk spesial khas Betawi. Komplit. Pakai semur jengkol, pakai telur, ame sambel. Buat lu makan berdua babe, ye. Mana babe lu? Babe lagi pergi, Pok, ke rumahnya Po Fatime. Apa? Ke rumah Fatime yang janda 4 bulan? Kurang ajar. Kagak boleh lihat orang demen langsung disosor sama dia. Bagaimana sih dia tuh? Mau bersaing sama gue? Lela janda pengalaman. Pok, jangan marah sama Aye dong. Gue kagak marah sama lu, gue marah sama dia. Lihat, gue labrak dia, ya. Tapi lu bilang sama babe lu, ya. Ini nasi uduk buatan tangan Lela, ya. Jangan lupa lu, ya. Yuk. Astagfirullahalazim. Kurang ajar tuh janda 3 bulan. Gue coba nih, mau jurus apa dia? Gue kagak pernah tajuk. Masya Allah. Jalan yang bener dong lo. Gue nih lagi emosi, jangan lu main tabrak aja. Ya, marah aja bisanya. Ada juga empok main tabrak aja. Emangnya mata ditaruh di mana? Pikir, pikir. Udah kagak pakai pikir-pikir. Gue mau ke rumah si Fatime, gue mau labrak dia. Masa ada demenan gue mau disosor juga? Emangnya siapa gebetan pok? Ah, lu kagak perlu tahu, orang yang ganteng, pakai jas sama damsi, kagak kayak lu, nggak level, tau nggak? Minggir lu, gue mau lewat. Ah, dasar gerobak, main tabrak aja lu. Ah, gue dibilang kagak level, ada juga empok yang nggak level. Hah, aja nggak tahu kalau gue mau ngincer Jamile. Kalau gue bisa kawin sama Jamile, warisan babenya bisa buat gue. Haha, gue bisa jadi orang kaya, kagak belangsak kayak Empok Lela. Banget sih. katanya cuma bentar. Apanya yang lama? Ini kan sebentar. Namanya juga orang baru jatuh cinta. Ya. Tadi ngomongin masalah si Entong, makanya Babe agak lama. Ya. Tuh rantang siapa tuh? Untuk makanan dari Pok Lela, Be. Pok Lela?